Omuzano gw'akamalirizo ogw'empaka z'amagomborra ga Bukanga hagati y'egomborra ya Rugaga erukurita na Rugaga Town Council guhendiire tiimu y'egomborra ya Rugaga barukusinga ekikopo bwanyuma y'omuzano gukuhwa goro 9-8. Timu ezombi zibandize kuzana edakiika 9 zirukwinganisa bushaha bundi na bwanyuma nikwe kuza mu kusumura za penalty aho abarugaga bazisinjire. Empaka zibire zitebekanisibwe Julius Tumuhimbise okuriro kwasa abasinguze ebiconco. Organizing a program yo kubasa kuba connectinga omutimu empango zitariye za Bukanga North yonka konkati kine yezi tournament twakuzana tuzane Ngarama tuzane Kashumba na Rushasha twaheza tukore ekikope cha constituency yona then omukuba identifyinga turebo kuturatandika kuteka hempazo zo kubasa kuba connectinga club zezamani. Omumakuru agandi timu ya X International zerizoba basinga Medtech hagori 14-0 omumizano erukukinga empaka za ligi ya GPS eyazanirwa hacayi cha Green Park Arena omurembo Mbarara. Omuzano Richard Mujuni omuzano ogu yateba goro 9 wenka kwebembera abatebi bona. Atwajanga tusubira tugenda twala ekikopo representing teams nazo zenywezezamuko sobodo kuba goro 14-0 batukuba Medtech tusubira okwongera ku mutindo next season tulabe batusobole kusikira mu kikopo. Empaka ezo nizihendera ekireki hagati ya timu ya No Pain No Gain erukurita na Guest Band omurigeze zirukuhayanira okusinga ekikopo season egi.